Jamatia Hoda tei TRPCL ni kwthalaijak saktharmung bai srang salo Ompi ni Goria Academy rwngnogo khlaijakha Jonojati Gurab Divas panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha TRPCL ni chairman Patal Koina Jamatia, Captain GS Rathe tei Jamatia Hoda ni advisor Bulindra Kumar Jamatia akosong. 15 November srang salo Bhagwan Birsa Munda ni phirla 44 achaimani sal. BJP haphang phaimani yagulo bisi brumno bini achaimani salo Jonojati Gurab Divas hwnwi palaio hakotor tei haste haphang. Abo hai kheno srang salo haste gwnangwi palaijakmani hai khe Jamatia Hoda tei TRPCL ni kwthalaijak saktharmung bai Ompi ni Goria Academy rwngnogo khlaijakha Jonojati Gurab Divas panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha TRPCL ni chairman Patal Koina Jamatia, Captain GS Rathe tei Jamatia Hoda ni advisor Bulindra Kumar Jamatia akosong. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha TRPCL ni chairman Patal Koina Jamatia. Pandani puila bwkhakno Bhagwan Birsa Munda ni mangpilio khumbogwi bono borom yapharkha TRPCL ni chairman Patal Koina Jamatia no khobwi pandao manjaknai narwairok. Hinkhe chwng swmai tangmani nirok joto buji kha ble na? Chwng desh ni bagwi samung tangnai tei nagorik wngwi chini je samung tangmano chwng khlainai, chini Kokborok khe bo hai do. Tei 2047 jora twi chini o desh ni hamari ni bagwi chwng chophlaiya khlai samung tangnai. Obo wngkha tinini swmai. Hinkhe tabuk ang kisa nirokno kok sanai, tini chwng Birsa Munda ni je sal palaimani, abono chini okrarok kwbangma kok kaham kaham sakha. Tangwi Birsa Munda ni salno chwng ma palai hinkhe je borok je chwrai, chwrai kaham wngwi bachago, desh ni bagwi, ha ni bagwi samung khaiwi thwinai, chuknai borok rokno khe thwibaimani porwi bo chwng borom narwgo, boni bwmwng twi desh duniya no bono muito ma narwgo. Bujibai ha? Hinkhe tabuk nirok chwrai kaham khlaiwi nirok bo desh ni, somaj ni samung tangnani de muchung? Tangnai de? Nirok thwimani ulo bo haino dos ni, desh ni hamari bai muito bai khlai nirok borom rwjakna de muchung? Hinkhe chwng twma mangnai? Good student ma khangnai. Hai bole? Okay. Hinkhe aboni bagwi tini nirokni thani o puila sopot wngnai je nirok kaham khe porinai, result kaham khainai, buma buphani khusi khlainai, somajni deshni hamari gwnang khlainai. Okay? Hinkhe tini chwng nirokni thani o sokphaimani wngkha khe belai kheno important tinini o sal je Bharat borsho o. Agi o chini Bharat borsho o kungthai bara rok mungsa value rwjakya. Bukung bara rok value rwjakya, borom rwjakya Bharat haktoro. Susi sinijakya. Delhi o thangkha khe boroni phai, China ni de phai hwnwi se swngjago. Phiyaba tabuk Pradhan Mantri, chini Pradhan Mantri ni bumung tamo? Modi ji. Chini Pradhan Mantri ni bumung tamo? Nirok jora sini kha? Nukha na? Tabukni Pradhan Mantri Modi ji, a Modi wngkha khe kungthai bara rok je o ha o desh o samung nangmani, borokni bebak samung nangmani no borom rwgwi borokno tisanai. Abo wngkha Modi ji. Chini kungthai bara rokno jotoni slai tisanai Pradhan Mantri sabo? Modi ji. Chini kungthai bara rokno jotoni slai tisanai sabo? Modi ji ni full form tamo? Narendra Modi. Narendra Modi. Tabo chini Prime Minister. Hinkhe tabo chini o Prime Minister Narendra Modi chini o ha kotorni kungthai bara rokni samungno naikolwi je samung kaham tangmanai rokno borom rwui tongo. Aboni bagwi nirok tini oro Baba Goria ni mission o nirok oro tini poriwi tongo. Nirok kaham poriwi borok kaham kotor wngma khe samung kotor tangwi mankhe nirok bo borom rwjaknai. Bujibai kha de? Aboni bagwi desh ni tabuk Rashtrapati sabo sale, desh ni Rashtrapati sabo Droupadi Murmu. Desh ni Rashtrapati sabo? President of India sabo? Who is President of India? Droupadi Murmu ji. Abo bo swlabo, bo bo haino khoroksa chwng hai kungthai bara ST hwnwi hwnjaknai. Tini Birsa Munda hai borok desh ni sadinota o thwi rwmani bagwino boni bosongo tini desh ni jottoni slai Songbidan ni okra wngwi Rashtrapati wngwi tabuk bwbwi bwrwi tei kungthai bo bara, bo se tini desh ni Pradhan Mantri. Jotoni swkang Baba Goria. kwthar kwbwi. Ker kwthar kwbwi. Pandani paithak phaising Goria Academy rwngnokni cherairokno kwtwi bagwi charwkha TRPCL ni chairman Patal Koina Jamatia. Ompini simi Probirni kokthum, Chini Khorang.